Imaw kali kag pagtuna it maadong balita na hanungor kang Hesukristo nakanak it Dios. It katong una pa ay ginsuyat ni propeta Isaias kaling mga Bisaya it Dios sa ida anak. Apaunahon nako sa imo kag ako suguon, nakimaw kag mahanra it imo arayanan. Sida katong nagbabantala it makusog, sa mayangkag nakabukiran nagsisiling. Ihanra ninro kag arayanan it Ginoo, tadlunga kag ida mga rayanan. Natupar kali it katong nagpagto si Juan nakmanog bautismo sa mayangkag nakabukiran. Aghagto sida nagbabantala na kag mga tao ay dapat maghinuysoy ag magpabautismo agora patawar ni Dios kag inra mga kasalanan. Ag maramong tao halin sa bug-os na probinsya it Judea, ag maramong taga Jerusalem ay nagpipinagto sa ida. Ing pahadag anay ninra kag inra mga kasalanan bago ing babautismoan sinra ni Juan sa suba it Jordan. Gaging susuksok yang ni Juan ay baro na kuman sa yinayang balahibo it kamilyo, agag ida panghagkos ay human sa anit it hadop. Agag ida ging kakaon ay mga apan-apan agrugos. Kali kag ida pirming ing wawali. Sa paabuton ay ingwa it usang maabot nakmasyabaw pa kaysa sa ako. Ag abir magihor agor hubaron kag higot it ida sandalyas ay buko ako angay. Ing babautismohan ako kamo sa tubi, pero sida kag mabautismo sa inro it Espiritu Santo.